Mabar lah. Khăp ñu mơčô ñu. Kalau hal ni lu ini. Pengen pai kata ni. Aplik ni meh tŏ. Nao ƀu plei lĕ tơlang ih. Nao ƀiă tu. Nao lĕ. Čă lĕ bơ̆n yơh. Tơdah lĕ kê ni, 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 ni. Ta ih nao hă? Ih lĕ lĕ. Nao. Lĕ ma, lĕ, lĕ ma, lĕ. Dê. Ma chiêm. Hă? Ơ, lau. Ma chiêm. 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 Ma chiêm. Năng kơ ñu mơ̆r kơ kơ ñu. Mơ̆r kơ ñu năng lŏm. lăng. Wai kah tơ. Hmâo kah, kah. Anai, giới thiệu về, rui kơ ƀing lŏn, hơ mai, lĕ hơ mai, thôi. Brơi anai, tơ kơ, yui, hai ñu plơi thơ. Plơi thơ. Yŏng ñu čĕk anŭn plơi Lao. Anai, dŏ ui anai, kơ sang anai, tơ kơ tuan.